November mánuður verður geggjaður á Stöðu 2 Sport. Og við færum mér hann í 200 beinar útsendingar frá öllu besta og vinsalasta íþróttaefni sem völ er á. Sendinguna verið Kamari að jafna. Þetta var frábær, pakkar okkar saman. 2-0, það 2-0 fyrir Liverpool. Gylfi Þór Sigurðsson. Kevin De Bruyne og hér jafnar fyrir Manchester City. Sigurður áskipti sem 18-17 á 365.is. Stöð 2 Sport. Besta sætið.